Puila nono nugwi ang bo khapang kha kwmai thangkha. Twma jani wngno khabo uansuk manliya tini. O rangchak hamjakma bono, o jadu hamjakma no hino bono. Wah, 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 wah. Belai khwnathokha. Hambai, hambai. Eko nono lamsogo ani YouTube channel o. Bipasha bai onek bosor pore malaina muchungmani agini simino tini malaikha. Tei tini chini nogo phaikha. Belai kheno ang hamjakha, tongthokjakha. Belai kheno hambai dada no bini khakwar bai khe lamsokha bini nogo nukhungo. Tei basi bai malaikha, dada bai malai phaikha tini puila ang bo haino hai dada tei basi bai malai phaio. Belai kheno tongthokha, borok belai kheno bwkha kaham, borok bwkha kuar bai khe lamsokha. Tei abo mane belai kheno kaham, ang belai kheno tamnani khattung, belai kheno tongthokjak. Bo oro tini nukhungo sokpai bo bai malai tini ang belai kheno tongthokjak. Belai hambai, hwnkhe kwtal o project da tong nini? Kwtal project. Mane bai to belai no nini to samung phaio. Tongo. Bwskango eko, bwskango no tangsa kwtal, tei tringni kwtal, abo eko bwskango tubui tongo. Tini ang nogo Bipasha phaima bagwi belai, bono belai hambai, ang bono kok thai thani sama bagwi belai no bono chajakha, hwnkhe hambai. Norok ani channel no like khaidi, share khaidi, jotono hambai. Hambai. Khulumkha. Khulumkha. Hello. Chini Rumi Murasing bwrwi hamano kubui kha. Belai naithok. Hello. Kumui ano cha kutung kutung swnamwi khankha ani totra hamyani bagwi, hambai kumui no bini cha kutung belai thokha. Hambai. Kutung nungkha. Tamai ramwi thangma hala. Dai, rok rok no nabo. Dotri video ya o kasa khaide. Bai bai hola sa dara. To chini to naika plus singer bo. Ekdom kaham khe bo no bwrwi bo naithok. Bono khainai norok sinina. Urboshi Tripura bo khoroksa singer. Nini rwchapmung kwtal phainai de tong? Phainai. Naising tongdi, naising phainai. Tamo khe, buphuru phainai simi saimanya, buphuru phainai. Abo sabo no saimang. Bo aro pori tongo, bo porinai borok. Tata, ulo malai phinai kumui. Borok thanai bo tabuk kha. Tabuk rwchapwi gana. Rwchap thani ang bo nainai nini vlog khainai. Nono tisanai do. Logi tongdi jotono bayaro. Okay. Murasing tabuk rwchapnai. Chwng jora borokno tongthoknai, nangmani kokno khwnalainai, omo hai khe se chwng joto chini bwskangni thinang teibo kwchwng wngnai. Phaidi o jora haino hai chini bwskango kisisa jorani bisingo phano nangkukmani kokthai kwcharwi tongmani bagwi ang pailai chini borom gwnang EM Sir Rajesh Tripura no. Sir no koinai please, stage o phai nangkukmani kokthai chini khapangni audience no kisisa share khlai phano bagwi. Ani sabla, gimbal ba. Ani mind onek changing. Ni mind changing o. Tangi jani bini khe chini Manik ni mind tabuk. Every day, sal brum brum bini bwkha salai jago. English bai, English bai, English bai. Every din saka English kaisa baka bo. Tai, tai, tamo? Obo je koi de. Ang khe bwkha salai jago. Oh, ang khe ba. Langma salai jago. Hai si koi de. Oh, ang hai kor din to ang sai si maya. Tangkha. Hai kor la. Bini bari ga. Bari jat kate. Hai khe koi di samo ang koi ni ba. Ma pani kaisa bo. Kajol sa. Oi, masa mune re. Mune ria.